Byen bonjou. Ében, byen bonjou, misyé Ti Malon. Sa va, ou la, ou ka pòté mannèv? Ében, wè, nou la, nou ka pòté mannèv, nou ka... Ki koté nou yé? Donk la, aktyèlman, nou asi on lieu-dit a Vieux-Habitants, ki sé Planten, mé nou asi on sit ki jéré pa Verte Vallée, l'association Verte Vallée. É la, nou ka fè tibren ensèsyon, donk sé l'atelier chantier d'insertion agricole ki isidan. Donk, nou ka dévlopé tibren kilti maréchè, tibren kilti vivriyè osi, avè dé moun ki an ensèsyon. Ou sé ki moun, pou tout moun ki ka kouté'w la? Ében, mwen sé misyé Joël Barul, é sé mwen ki responsab a chantier d'insertion, atelier chantier d'insertion la. Ni konbyen tan sa ka ègzisté, chantyé-la? Alò, chantyé-la kréyé dépi 2007. Mé isidan, nou désann isidan dépi pétèt 2 zan édmi, 3 zan. Sa ka fè 3 zan kè nou isidan. Paskè chantyé-la, nou asi plizyè sit, en. Nou asi sit a La Grivelière, nou ni sit-lasa isi a Planten, nou ni osi on sit a Matouba. Trè byen. É lidé-la vin kijan? Ében, sé Verte Vallée, donk l'association Verte Vallée ki, an fèt, travay a'y, sé l'insertion an kèlkè sòt, paskè nou vwè kè ni twòp jenn ki an dézérans, twòp moun ki élwanyé du marché de l'emploi, donk, a Verte Vallée, nou désidé dè fè ensèsyon, é sé konsa lidé-la vini. É vwala, jòdi jou, Kijan sé jenn-la ka fè twouvé yo osi? Ében, il faut dire que sé Pôle emploi, en, ki ka... Pôle emploi. Vwala, ègzaktèman. Sé Pôle emploi ki ka prèsk fè sélèksyon-la pou nou, kwa, ki ka voyé dé moun. Ni dé moun osi ka sistématikman ka vin dépozé on CV, kè yo ka chèché osi on travay, on fòmasyon, é yo ka vin dépozé dé CV osi isidan, wi. An ka lésé'w dévlopé sant-la, dévlopé sit-la. Donk, isidan, kon di, isidan nou ka dévlopé tou sa ki kilti maréchè, kilti vivriyè. Donk, la ou ka vwè dèyè do mwen, nou planté tibwen bannann, mé avan bannann-la, té tini madè, té tini patat dous. Donk, nou ka fè kilti asosyé, donk, ou vwè ni grinad, la, té ni on ti èspas la, nou planté tibwen konkonm, ou ka vwè ni kann dèyè. Donk, objèktif-la, jistèman, sé dé moun ki pa konnèt lagrikilti, ki pa té ni ayen a vwè avèk lagrikilti, piskè sipò dè pwodiksyon-la, koté nou, sé lagrikilti. Paskè nou, nou adéré a on métòd ki sé la méthode chantier-école. É sé on métòd pédagojik, en, ki bi a'y menm, objèktif a'y, sé dè fè moun-lan évolyé, sé l'évolution de la personne. Donk, lè ou antré isidan, menm si lagrikilti pa té métyé a'w, mé nou ka fè'w fè dé tach aprann, nou ka aprann vou kijan pou fè'y. É pandan ou la osi, nou ka édé'w, jistèman, défini pwojé pwofésyonèl a'w. Défini é réyalizé pwojé pwofésyonèl a'w. Donk, ou ka aprann fè agrikilti avè nou, menm si a pa ditou sa ki té ka entérésé'w, mé pandan ou la, nou pé voyé'w an fòmasyon, nou pé voyé'w osi an imèsyon pou vwè si sa ka débouché si on anplwa ba'w oubyen si on fòmasyon kalifyant. Èskè zòt ja ni dé réyisit? A wi, bon, an pa té anvi vin twòp si sa, piskè nou ké dévlopé sa apré, Charles, sé sa, en. Donk, mé wi, nou ja tini dé réyisit, ni dé moun nou voyé an fòmasyon, nou ka voyé fòmasyon jis an Frans. Dayè, lè yo rivé an Frans, an Frans, yo ka anvi anboché yo dirèkteman. Donk, nou ka ni dé sòti pozitif, nou ka ni dé moun ki ka sòti avè dé fòmasyon kalifyant, mé nou ka ni osi dé moun ki ka sòti é yo ka anboché yo adan dé CDI, wi. Yo ka di'w kè lajan sé lagè, donk i fo tini lajan pou konbat, pou travay. Kijan ou ka fè, ola zòt ka pran, ola sous a zòt yé? Donk, sous an nou, sé, nou ka risivwè dé sibvansyon, sé, nou ni FSE, nou ni laréjyon, nou ni lè dépatman. Toujou réponn prézan, kwa. Wi, yo toujou ka réponn prézan. Donk, vwala, donk, yo toujou ka réponn prézan, wi. Wi, fo pa nou di twòp, kwa. Wi, nou oblijé, nou oblijé, wi, donk, vwala. Donk, yo oblijé paskè nou ka fè ensèsyon avè yo, nou ka fè ensèsyon pou yo, donk, vwala, kwa. Donk, vwala, sa sé klè. A wi, dakò. Wi. Byen, nou trè kontan, en, dè dévlopé sa, dè konnèt sa, dè dékouvè, piskè tout on popilasyon ka konnèt, tout moun ka gadé, é ankò, nou ka di on gran woulo bravo, piskè sé pa fasil, sa pa évidan. Sa pa toujou évidan, sa pa toujou évidan. Mé talè nou ké désann anba la, ni dòt biten a vwè. Dòt biten nou ka fè. Donk, vwala, é sé moun-la osi ki pé bay avi a yo, bay enprésyon a yo, paskè di kon ka di, ni dé moun ki rivé isidan ki pa té konnèt sa ditou, en. Ayen ditou. Paskè tout alantou a kaz a yo, sé té béton, yo pa té ni pyé zèb a raché, yo pa té ni ayen. Donk, an ni dòt boug, an ni pa ègzanp, on ti boug ki antré isidan, di mwen, mwen menm boug an mwen, dépi a, sèl biten an té sa fè, sé pétri pat, fouré pen an fou, paskè i té boulanjé. I di mwen, biten a'w la sa, wa. Ében, kounyé-la, si ou vwè dèyè kaz a misyé, dèyè kaz a misyé sé on jaden. Wè, wè. Paskè dépi isidan, sa fè on déklik. I mandé mwen achté plan bannann. An di non, kwa, ta manké ba'w dé twa plan bannann. Ében, bannann-la, i ja ka jité dèyè kaz a'y. I planté dé ti pyé madè, i planté kann osi. I ka fè on ti jaden dèyè kaz a'y, i ka pèmèt li osi dè manjé, kwa. Donk, an ka di sa, tou sa byen. An mannyè pou préparé nou, ou pa? Egzaktéman. Ében wi, sa osi, paskè fò nou préparé nou, paskè sa ka vin dè pli an pli difisil, en. Sa ka vin dè pli an pli difisil. Mé osi, kon ou rivé isidan, sétadi kè ni on lanmou ka vin fèt apré. Sétadi kè sé on ékip, ni on koézyon, é lanmou-la ka fèt. É kon i ka di mwen, an ka fè'y ba'w, an pé byen fè'y ba mwen osi. Donk, i ka mété dèyè kaz a'y, épi konsa, i ka ni dè kwa manjé osi, kwa. Dakò. Wi. Ki diré on pyé bannann, ki vi a'y? An prensip, isidan la, an 8 mwa nou ka fè bannann. 8 mwa, 9 mwa nou ka fè bannann. Mé sa ni sézon ou pa? Ou pé planté diran tout lanné-la. Mé mwen ka éséyé planté an fonksyon dè péryòd siklonik-la. An ka fè an sòt kè lè an planté'y, pou mwen sa rékòlté avan péryòd siklonik-la. Paskè si an planté, é pétèt pandan péryòd siklonik, i an plen rékòlt, i an plen réjim, é van pasé, an ké pèd li. Donk, an ka toujou éséyé planté'y dè fason mwen rékòlté'y avan péryòd siklonik. Dakò, koulè isi sé kwa? Sé, nou ka kriyé tout bannann, mé sé kwa, bòyò, sé... Donk la, an ni pito bannann blan é bannann kòn. Dakò? An ni yonndé pyé poto osi. Mé ka i plis dèmandé? Ében, bannann-la, sé trè, trè dèmandé, en, piskè lakantin ka ba zanfan manjé, donk défwa nou ka livré pou lakantin. Mwen, piskè an té ka mandé, èskè zòt ka ékoulé an koté ou pa? Wi, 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 toutafè. Donk, tala, i trè dèmandé, kwa. I trè dèmandé. Bonjou. Byen bonjou. Toutafè. Wi. Alò, ou sipri dè wè nou koté sit-la? Wi, wi. A wè? Oké, fè sa ka fè'w? Bon, sa ka fè di byen pou mwen dè travay, dè konnèt anlo biten, épi dè patwon-la osi ki ka aprann nou travay. Dé biten an pa té konnèt, an ka rivé a konnèt dè lapa a'y. I byen senpa, i byen pozé avè nou. É travay a'y ka plè'y. Si on biten pa kay, i ké di nou sa i pa kay. Mé an jénéral, rien à dire. Sé bon. Byen kontan dè tou sa ki ka pasé isi. Èskè ou sé on moun ki té enmé travay tè? Èskè ou té ja an biten, et cetera? Si, an té byen enmé, an té byen enmé, lagrikilti toujou. Paskè sa ka di apré 2 zan mwen, si té ni mwayen, épi yo té ban mwen on ti favè, bon, an jénéral, lè 2 zan rivé, ou pé pa. Mé si yo té ka rènouvlé nou ankò, mwen té ké byen kontan dè rètouné é dè kontinyé dè vi an mwen, paskè mwen ni zanfan. Vwala, ou ka rèkonnèt kè richès-la sé an tè-la i yé. Vwala. É an plis, mwen, manman lévé adan sa. Té ka ay ba maché vann ti légim a'y. Épi vwala kwa, é rédé tiré machin-la si tèt a'y, ranjé sé kous-la, ranjé tou sa i ni a ranjé. É sa ka fè on plézi. Franchman, sa ka fè on plézi dè travay-lasa. Rien à dire, kè mwen kontan, érèz. Wè. É vwala. Ka ou ka di lajénès? Bon, paskè asé souvan nou té ka di yo pa ay an tè-la. Jistèman, mé a lè aktyèl la, sé konyéla la, sé pou yo pé vwè, paskè si yo vwè jòdijou sa nou ka fè, yo ké vlé entérésé yo. Mé an jénéral, dé moman, lè ou vwè yo koumansé byen, yo pa ka fini. Wè. Yo vwè 1 mwa, 2 mwa, yo vwè pétèt biten-la ti bren rèd, yo ka abandoné. Mé an jénéral, fò pa ou abandoné, paskè si ou abandoné, ou ka pèd tout é tout. Ou ka pèd tout chans a'w. É nòmalman, sé pa sa, nòmalman. Dakò. An plis, péyi-la ka pasé byen. Sa ka rivé, menm si ni on ti rèta, mé sinon, sa ka pasé byen. Sitou lè ou ni zanfan pou pé ba yo bwè é manjé, épi ou ni lwayé pou sa péyé. Mé sinon, rien à dire. Dakò. Mwen kontan, mwen kontan, rien à dire. Sé lévé ta, lévé bonè é kouché ta. Non, mwen ka dòmi bonè. An ka lévé bonè lè maten, an ka préparé manjé mwen avan pati koté 2 zè di maten, 3 zè di maten. Kanmenm. Wi, mwen ni tan préparé rèpa mwen, mèt manjé a timoun an mwen akoté, lè i fini a midi, pi antré, i pé lavé men a'y, douché, manjé a tab. An ka kriyé'y, lè ou vwè i fini, oubyen an ja rivé, an ka tann li lè i sòti lékòl. Épi i ka byen kontan, i ka mandé mwen é jouné mwen, manman, ka mandé é jouné a'y, i ka di mwen sa byen pasé, i byen travay lékòl. An ka di, ében, félisitasyon. É kontinyé konsa, kòm an ni dé zòt anba la, épi yo ka kriyé mwen osi, yo sé frè sè a'y, yo menm biten-la osi, yo ka travay anba la, gran fi an mwen ka travay anba la, é lòt gason mwen i an étid. Ok. Sé pou sa i pati. Trè byen, mèsi anpil. Donk, nou kay anba la, nou kay anba la, épi Dakò? La nou monté machin-la, nou pa fè byen ankò. Pa fè byen ankò. Ola nou yé la? Donk la, nou asi lòt pasèl, en, donk nou toujou a planté. An lòt ti pasèl la, nou planté ziyanm. Ziyanm Gòskay, ziyanm Kabiza, nou ni osi ziyanm Tayiti. Ah, Gòskay, ziyanm préféré an mwen sa. Wi, wi, sa bon. Donk, ah, trè, trè bon menm. Wi, wi, wi. Donk, nou ni ziyanm Gòskay, nou ni ziyanm Kabiza, kon té ka di, ében, nou ni osi tibwen Tayiti. Sa yo ka kriyé ziyanm anba bon. Anba bon la, vwala. Vwala, donk, nou ni tibwen osi, nou ka éséyé. Mé kijan zòt ka fè ni sé plan-la? Plan-la, sé achté, nou ka achté, en. Donk, sétadi o dépa, an achté plan-la. É chak lanné, mwen ka rékipéré plan, mwen ka rékipéré osi dé ziyanm, mwen réplanté asi chak pasèl lanné dapré, kwa. Wè. Wè. É la, zòt ka fè on pé pédagoji adan sa, sétadi èspliké on pé, Toutafè. Toutafè. Pédagoji, sa, donk, pédagoji-la ka fèt la, sé o nivo a lé moun ki an ensèsyon avè mwen. Sa, tout sé moun-la ki ka travay avè mwen la. Donk, sa dwèt fò nou rann tout lé tach aprenant, paskè kon èspliké'w talè-la, en, sa dwèt sé moun-la, lagrikilti pa biten a yo menm, yo pa té sa planté ziyanm, yo pa té sa planté pwa. Ni moun rivé ki pa té konnèt sèklé, ki pa té konnèt kenbé on sab. Ah wè. Donk, toulé jou, nou ka rann lé tach-la prenant. Vwala. Sétadi lè nou ba yo travay, fò nou espliké yo, vwala, an ki jan, paskè ni dé moun, pa egzanp, té ka vin ka sèklé tèt anba. Donk, nou ka espliké yo, non, sé pa la, mi sé konsa. Wi, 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 sa enpòtan, en. Nou ka espliké yo, mi sé konsa pou mété yo, mi tèknik-la. É enfwa moun-lan konnèt tèknik-la, enfwa moun-lan aprann tèknik-la, sa ka natirèlman, moun-lan ka vin aprann. Alò, ka i tèt anba? Tèt anba, sa, donk, pa egzanp, la ou ka sèklé on parsèl, la parsèl déja an pant. Mé ou pa ka mété'w ka sèklé tèt anba. Donk, pou sèklé la, fò ou mété'w anba za tè-la, é monté avè'y. Mé ni dé moun ka pran'y pa anwo, ka désann avè'y pa anba. Donk sa pa nòmal. Ében, ou ka vwè ki ziyanm-la, ki ariko-la, sé yo tout, yo rivé isi, yo pa té sa fè sa, mé yo planté ziyanm, yo planté ariko adan. É ou ka vwè yo ka sèklé ariko a yo, vwala. Paskè ziyanm-la, olyé ou sèklé ziyanm-la sèlman, mé pandan ou ka sèklé'y, talè nou ka rékòlté ariko-la osi adan, kwa. Donk sa byen. An bèl mòso kawo. Wi, nou ni dé bèl ti biyo ziyanm la menm. A, sé ziyanm, vwala. Sé ziyanm i ni. Wè, i ka tijé, ni dé koté i ka tijé, pa tout, mé ni, i ka tijé. É nou planté pwa akoté a'y. La pwa-la bon, nou ka tiré pwa-la, èvè ziyanm-la ki monté. Kan zòt planté pwa, pwa boukouchou. Sa sé pwa rélé la, pwa rélé. Pwa rélé. Sé pwa moun pa ka gen planté ankò. Mé nou tout sa ki ansyen, nou ka réprann, la sé pwa rélé nou mété la, wè. Nou ka planté pwa rélé, nou ka planté ti bren konkonm kréyòl. Wè. An rékòlt an konbyen tan? Ziyanm-la, an prensip, sé 6 mwa. Sé 6 mwa. Sé 6 mwa. Sé 6 mwa, paskè apré 6 mwa, sitou gwòs kay-la, en. Apré 6 mwa, fò kasé, sa yo ka kriyé kasé ziyanm-la. É apré, pou ba'y tè, pou i pé fè plan ba'w. Paskè si ou lésé'y two lontan, ou riské dè pa ni pé rékòlté plan, kwa. Mé la, ou ka pé rékòlté ziyanm apré 6 mwa, é ou ka rékòlté plan-la osi apré. Trè byen. Wè. Donk la, nou ni Man Bourré ki sé youn dé moun ki pli ansyen avè mwen isidan. Donk, an ka pansé ki di dé mo, paskè sé on madanm, Ében, nou ka ba'y mikwo-la. Atravè nou, mé i ka pòté bon mannèv. Kouwè la, i sa kasé sèlri, i sa nétwayé madè, i sa fè plen biten, kouwè la. An ka pansé, anfen, i ké di'w tout biten-la. Toutafè, toutafè. Man Bourré, bonjou. Bonjou. Trè byen. I ban nou on ti mòso a sa ou ka fè. Wi. É ou té ja konnèt? Wi, an té ja konnèt. Ou konnèt kò isit ki jan? An konnèt pa rapò a manman mwen té ka travay avè'y. Dépi, anfen, dizon, dépi, dizon, 10 an. 10 an. An bwa avè'y, nou ka vwè sa i ka fè, an té ka fè'y. É sé mwen i pran koté'y. A wè. Alò, rakonté mwen, rakonté nou ki ka gadé la, sa ou ka fè koté isit, é ka sa ja pòté ba'w. Ében, bokou. An enmé lakilti, é an toujou vin travay, é tou byen akéyi mwen isi. An enmé travay-lasa, sé vré. Si an pa té enmé'y, an pa té vini la. Mé ka ou préféré adan planté la? Sé... Ében, nou ka planté tout. Ou ka planté tout? Tout. Sa i ni a planté, nou ka planté, sé pwa, défwa ziyanm, raché madè, nétwayé madè. Sé bon. Asé souvan, nou ka di, nou ka planté, mé défwa, nou ja abityé tèlman avè'y kè nou pa menm manjé, nou ka préféré manjé dòt biten. Non, pou sa, tala bon, tala. Menm moun-lan ou an ka travay, yo ka di mwen, ben, lè i paré, di yo pou yo vini chèché, en. Ka pòté ba yo osi. É zòt pa fè kouskous koté isit? Non, non, non. Non, non, non. Non, non. Wè, wè, wè. Sèlri, siv, anfen, léti, mayis. Tomat, mé pa ni kounyé-la, mé té ni. Pétèt nou ké planté tibwen apré ankò. Wè, sé sèten kè an ka ou, kè ou ni tou sa ki fo la. Tou sa i fo mwen, mé sé isi an ka fè maché mwen. A wè? A wi, tou lé vandrèdi, sé isi an ka fè. A kilè ou ka vin koté isit? A kilè ou ka rivé koté isit? Bon, an ka abité Bèlè, an tèt a Bèlè, é an ka lévé a 4 è di maten. An préparé manjé a manman mwen, tan mwen. É an ka rivé, dizon, a 6 è isi, en. Yo ka di kè latè sé la richès-la yé, sé la. Dépi ou anvi, dépi ou enmé sa ou vlé, ou ké fè, ou ké rivé. A wi, sé vré. É an ka rivé, en. Tout moun ka di mwen, ou ka pé rivé, an ka di, mé si an ka rivé. Délè an pé an ti kou an rèta osi. Byen si, byen si. An toujou prézan. Toutafè. A ben, an ka rèmèsyé'w, en. Piskè an ké ni dòt moun mwen pé rankontré. Si mwen yo anvi di mwen dé mo osi asi travay-la yo ka fè koté isit-la. Kenbé solid, en. Dakò. Kenbé rèd. Mèsi. Bye. É an konnèt vou, en. Sè Faustin, ban nou bèl nouvèl a'w. Bonjour. Ça va? Oui, ça va bien. Ka ou aprann fè koté isit? An ka aprann fè tout bagay. Planté, rékòlté. Mé èskè ou té ja konnèt? Wi, enpé. An ti gout? Wi. Mé ka ou aprann an plis? Planté madè. Saklé madè. Rékòlté osi. A wè. Mé yo ka di mwen ni an mannyè pou rékòlté madè-la. Èskè ou ka pran'y nenpòt ki jan, ou ka mété'y adan pannyé-a? Non, ni an tèknik, ni an mannyè, an fason dè fè. Non. Ou pa ka pran nenpòt ki jan. Wè. Ou ni an fason pou fè'y. Pou fè sa rékòlté. Mwen menm, pèsonèlman, ka nétwayé madè-la. Dakò. Sé lézòm ki Ki ka raché'y. Ki ka raché madè. Ki ka raché'y. OK. Nou adan ki variété a madè-la ? Paske ni tèlman madè, ni tèlman variété, madè blan, madè nwè, madè violè. Koté sé kisa la ? Madè Chin violè la. Madè Chin violè. Chin violè. Mé yo tout ni menm kou, lè ou gadé plant-la, ou ka wè yo tout menm biten-la, mé ou ka diféransyé sa, kijan ou ka fè rikonnèt li ? Donk, a, frè, patwon-la, asi féyaj-la. Asi féyaj-la. Asi féyaj-la, wè. Ou non madè, ou non madè. A ben, pran mikwo-la pou èspliké nou sa. Moi, je sais pas. Teknisièn, wè, ou la ka pran. Donk, wè, ou té ka di nou. Asi féyaj-la déja, ou ka rikonnèt madè-la. Bon, pa ègzanp, an ègzanp senp, donk la nou ni madè Chin la, sé tala ki ka kuit violè la. Ou ni gwo madè osi, sé on madè blan, si ou vlé, mé ki ka kuit an jan mòl. Donk li, fèy a'y vrèman pi laj déja, é fèy a'y tibwen pi klè. Apré, ou ni madè souflé la, soufré, ki ni on lodè souf, menm on ti gou dayè, mé li, nèvi a'y, fèy a'y osi on ti jan wouj. Donk, la ou konnèt asi féyaj-la déja, ou ka idantifyé ki variété a madè-la, kwa. A wè. Alò, pa asi Vieux-Habitants, sé laplipa sé madè-la, sé madè violè. Wi, wi, sé plito tala ki demandé sa la, wi, i demandé le plis, kwa. Sé yo ki planté le plis, wè. Wi, wi, tout à fait, wè. É sé konbyen tan ki bannann-la diré vi a'y ? Donk, madè-la isidan la, sé 7 mwa. Apré 7 mwa, 8 mwa, an ka raché'y. Mé an montagn, pa ègzanp, la ou an la Grivelière, sé fòk mwen atann 9 mwa. Sirtou an péryòd a lapli, fòk mwen atann 9 mwa pou mwen raché'y. A wè, poukwa lapli-la ka ba'y dlo ? Wè, sa donk, i ka toujou fè ni dlo. Wi, fò i ni dlo, mé i ka pi lontan, i ka rèsté pi lontan tè-la, la ou wè ni dlo. I ka pran plis tan pou i gwosi, si ou vlé. Tandiskè isi, ni bon solèy, tè-la cho, donk i ka tibwen pli vit. Èskè ou ka di nou ni sifizaman manjé pou nouri pèp an nou ? Sur le plan général. Non, nou poko ni sifizaman, pa ditou, nou pa ni sifizaman manjé pou nouri pèp an nou. Mé an ka pansé kè nou pé fè on éfò, nou pé fè on éfò pou nou nouri on gwo pousantaj a popilasyon nou. Paskè poukwa ? Bon, sé vré kè nou ni onlo sifas osi ki, nou konnèt pwoblématik a klòdékòn-la, nou ni onlo sipèfisi ki enpakté pa klòdékòn-la. Mé aktyèlman, nou vwè kè ou pé fè plen kilti si dé tè ki klòdékoné. Donk, ou pé mété madè adan, ou pé mété patat adan, mé ou pé fè tomat adan, ou pé fè pwavwon adan, ou pé fè piman adan. Ou ka wè, ni menm dé moun ki ni dé labèl kon la bio, si dé tè klòdékoné. Donk, dé moun ka fè bannann, ki ni labèl bio, si klòdékoné. Ou pé fè plen biten. Donk, ni on gran éfò a fè. On gran éfò menm a fè si nou vlé nouri popilasyon an nou, èvè sa nou ka pwodui. Mé nou pé pa di kè tè nou la, sa i pwazonnen, non ? Isidan la ? Wè. Non, tè-la pa pwazonnen, paskè lè ou, an prensip, lè ou agrikiltè, ou ka planté on pasèl, prèmyé biten pou fè, sé dé analiz dè sòl. Oh, dakò. A, sé prèmyé biten pou fè, sé analiz dè sòl a'w, pou sav ka pou planté adan. Donk, nou fè analiz dè sòl, é dè tout fason, nou kontwolé pa la Chambre d'agriculture, nou kontwolé pa la DAAF. Donk, nou fè analiz dè sòl, é vwala, é nou pé planté tou sa nou vlé anlè tè-lasa, paskè pa ni on zòn klòdékòn adan. Wè. Wè. Travay latè, sé on métyé. Wi. Wi, sa ka mandé bokou. Sa ka mandé bokou. Travay latè ka mandé bokou paskè an ka di'w on biten, asé souvan yo ka di'w travay agrikiltè sé travay ki engra paskè sé kon di sé on timoun ou mété si tè. Sétadi toulé jou fò'w la avè'y. Toulé jou fò'w ka okipé dè'y. Paskè mwen, an la di lendi o dimanch. Wè. Lè wikenn, fò an vin twa fwa, kat fwa chanjé dlo paskè fò wozé'y, pou ka planté'y. Sé travayè-la ka planté'y ban mwen, an pé kay lésé'y mò ba yo, é an pé kay mandé yo vin non plis lè wikenn wozé'y. Donk, lè sanmdi é lè dimanch, an ka vin défwa twa fwa, kat fwa chanjé dlo, wozé jaden mwen. Alò, jistèman, pwoblèm a lagrikilti an Gwadloup, nou pa di an jénéral, sé dé pwoblèm a dlo. Kijan zòt fè òganizé zòt ? Donk, isi, nou ni dlo agrikòl isi. Nou ni dlo agrikòl ? Wè, bon, nou ni dlo agrikòl, nou pa ni tèlman sousi. Bon, défwa... A pa dlo lanmè zòt désalé, non ? Non, non, pa dlo lanmè nou désalé. Donk, dlo-la ka sòti dirèktèman dè valé-la, Grann Rivyè, dè la Grann Rivyè a Vieux-Habitants. Wi, sa ka rivé, mé non, nou pé pa fè dlo lanmè-la monté isi la. Mé, apa défwa ka ni dé fuit dé koté pou yo réparé, yo ka koupé dlo-la, yo pé koupé'y, i pé rété on jou, dé jou. Mé apré sa, nou toujou ni dlo. Bon, an péryòd sèch kon la, karèm, donk, apré la, ni anki twa awozèz ka tounen. Paskè présyon-la ka bésé. Mé toujou ni tibwen dlo, mwen fè zafè mwen, mwen wozé jaden mwen. Donk, pa ni pon sousi asi sa. Wi. Dakò, dakò. É sé la rézon pou lakèl, dayè, an ka planté madè, patat, tousa, paskè sé dé biten ka mandé onlo dlo. Ki léti, ki konkonm osi ka mandé dlo. Si i rèsté 3 jou, 4 jou san dlo, sa vé di kè i brilé an solèy-la, sa, en. Donk la, ou ni dé solèy a 32 dégré, 34 dégré, vwala, kwa. Bokou sou la divèsifikasyon, bokou. Bokou, bokou sou la divèsifikasyon. Wè, wè, la sé ziyanm osi. La, parèy, sé on mòso ziyanm gwòs kay an ni planté. La, wè, sé ranm-la. Mé an vré, an planté ziyanm-la, an mété dé pyé mayis adan. An pa mété mayis-la toufi, mé an mété mayis-la asé lwen adan. Donk, talè, wè, talè, pétèt dan 15 jou, 20 jou, an ké ka manjé mayis. É lè an raché mayis-la, aprézan, ziyanm an mwen ka kontinyé monté, épi vwala, kwa. Donk, an ka toujou éséyé divèsifyé. Menm pa divèsifyé, sé pa ka divèsifyé, mé an ka fè dé kilti asosyé. Dakò, dakò. Dakò, paskè mayis-la, défwa, i ka atiré dé zensèk ki pa nwizib é ki bon pou agrikilti an nou, kwa, tu vois. Yo ka risivwè dé zoksiliè, donk, vwala, donk sé en pé sa. Mwen toujou, paskè lé zansyen sé toujou kon sa yo travay. Wè, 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 wè. Paskè yanm-la, i ka pran 6 mwa, mé pandan 6 mwa-la, fò ou ni on biten adan pou manjé. Tout à fait. Donk sé la rézon pou lakèl nou ka mété isidan, nou ka mété mayis adan, kwa. Wè. Donk, mé mayis-la, zò ka fè an grann kantité, ou, piskè yo pa ka fè èksplwatasyon a mayis ankò? Yo pa ka fè mayis an grann kantité. Mwen pé di'w ni moun ka manjé mayis toujou. Toujou. Paskè mwen, sa té ka rivé mwen livré mayis pou an revandèz a Bouyant. Donk nou dévlopé on pwodui ki sé le panier de la ménagère. Wè. Donk nou ka mété mayis an nou osi an panyé-la. Mé non, ti boug vini on maten-la, i vin chèché 10 kilo mayis. Dakò. Paskè poukwa, té ni on mòso mayis planté o nasyonal-la, i vwè mayis-la, i kriyé mwen, épi bon maten-la, i pran 10 kilo mayis. Ni dé moun ka rété an sité-la anba la. Yo té vwè mayis-la osi, si nasyonal-la, yo ja vin achté mayis. Donk, ou ka vwè, vwala, biten-la ka alé, biten-la ka fèt, kwa. Donk, vwala, travay-la ka fèt. Nou ka balansé, en. Donk, vwala, la ankò, nou adan on ti pasèl a obèjin, en. Donk, nou ni obèjin vyolé, mé nwa-la, nou ni obèjin osi blan. Tala di mwen pi ra, yo ka kriyé sa, défwa, moun ka kriyé obèjin pòselèn. É aparaman, yo ka di i trè bon, i prèsk médisinal, paskè yo di ou pé mété on tranch tranpé an dlo, ou ka bwè'y. Vwala, donk, i trè, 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 trè bon, mé i tibwen. Mé i trè ra osi. I trè ra osi, wè, wè. Wè, wè, wè. Donk, tout sé pwodui-lasa, sé pou sa, wè, kon di, wè, nou divèsifyé, paskè si ou bizwen ranpli on panyé pou on ménajè, fò i twouvé tout biten ladan, fò i twouvé rasin-la, mé fò i twouvé légim-la, fò i twouvé tou sa ki fo'y adan, kwa. Donk sé pou sa ou vwè ni plizyè ti pasèl ki planté dé pwodui diféran. Donk la sé obèjin, nou vwè bannann, nou vwè patat, nou vwè madè, nou vwè mayis, nou vwè ziyanm. Tu vois, donk, ni konkonm, ni ten, ni siv, ni pèsi. Donk sé on ti jaden, mé ou ka twouvé tou sa i fo. Varyété, vwala, vwala. Tout lé varyété. Ou pé vin fè maché a'w la. Wè, wè, wè. Trankilman menm. Ou pé vin fè maché a'w. Ou ka twouvé poto, ou ka twouvé pòyé, ou ka twouvé tou sa ki fo. É menm pitaya, mwen éséyé adan lé lizyè. Wè, lizyè Roland té mété kann, mé lòt lizyè-la, si koté-la, la mété pitaya. Mwen vwè ka i ka fè, si i ka dévlopé, ka i ka fè ban mwen, kwa. Donk sé en pé sa, sé en pé sa objèktif-la. Sé dè montré sé moun-la é aprann yo planté, jistèman, é suiv itinérè tèknik a plizyè pwodui, dè fason kè dèmen, kon ka di, wè, si yo ay adan on koté on agrikiltè, si yo ay an maché, on koté, pou yo pa rèsté pri. Pou yo di, a, mwen vwè sa, sav kijan sa ka planté, sav kijan an ka rékòlté sa, tu vois. Donk, tou sa, sa trè, trè, trè enpòtan pou nou, kwa, paskè sé objèktif-la. Objèktif-la, sé rann lé tach aprenant. Donk, montré yo an kijan lé biten ka yé. Mé ka manké dé biten. Wi. Kan pa vwè an pasan té vwè koté sit-la. Yonn, an pa vwè siv. Wi, mé siv, mé, mé ti malon pa sa. Gay siv, nou planté, ni siv, mé gay ten, ni siv, ni ten, ni pèsi. Sa vlé di nou pé pa ba'w sé pwason-la pou fè koubouyon-la. A, ok, ok. Pou lenstan, nou pé ba'w li. Mé ou ni tout dèkwa pou fè. Piman véjétaryen-la, pa vwè'y? Wi, mé nou, até on mòso anlè-la, kon an di'w, wi, machin-la, non, sé mi ka kay planté an koté on mòso obèjin anlè-la. A wè. Donk wi, nou, mé fò ni sa, si ou ni manjé-la, fò ni zépis-la osi. Wi, fò ni zépis-la avè'y. Sa, sé enpòtan, wi, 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 sé enpòtan, wi. Wè, wè. Donk nou ni pèsi, nou ni pèsi, nou ni siv, nou ni ten, nou ni, ou vwè sèlri-la osi, nou ni sèlri. Menm gonbo, menm gonbo, ou vwè ti mwen gonbo anlè-la. É menm an ka montré'w, mi, an ka fè sèmi gwozèy an mwen. Paskè gwozèy-la, i ka lévé trè, trè byen Matouba. Eskizé mwen, donk an ka planté'y trè to. Paskè kòm Matouba ka fè fwé, donk an ka planté'y trè to, donk an ka fè on sèmi déja, mwen mennen monté Matouba, kwa. Trè byen. Hen? Man pa li, yo di mwen pran sa, donk. Sé paskè mwen. An pa di ki biten pran. Man pa di ki biten pran. Prézanté mwen, an sé Floriane Pichy, an sé CIP an structure Verte Vallée. Alò, an CIP, sé on conseiller en insertion professionnelle. Alò, misyon nou prensipalman, sé rèkritman, akonpanyman dé moun ki en marge du travail, ki à l'exclusion du travail, é nou ka akonpanyé yo dans un dispositif à Verte Vallée ki sé IAE, c'est-à-dire l'insertion par l'activité professionnelle. Sé tout public, c'est-à-dire tout public qui est éloigné de l'emploi. Ça peut être du jeune jusqu'à la personne qui peut-être kay ataké on parcours de retraite. 16 ans, non. 16 ans, 16 ans, ou ni dòt dispositif ki a dispozisyon a'w, ou ni on lòt striktir ki ka okipé dè'w. Alò, nou, sé plis à partir de 18 ans, majorité, jiska... Alò, moun-la, tou dabò, pé vin vwè nou dirèkteman. I pé pasé pa Pôle emploi, i pé pasé pa dé preskriptè kòm Konsèy Jénéral ki pé oryanté yo osi vè nou. Vieux-Habitants, ou pa ni, nou si le site de Plantin à Vieux-Habitants. Sé si le site de Plantin nou ka akéyi piblik. Sinon, i pé ay osi o biwo administratif ki ka twouvé sur la route de Grande-Rivière. Sinon, i ka oryanté osi vè Pôle emploi, ajans Pôle emploi, ki an jénéral, sé Pôle emploi Bouillante, pou moun Vieux-Habitants. Mwen sé Charles Chavoudiga. Bon, mwen ka manadjé lé zékip sé Verte Vallée. Bon, sé mwen dirèktè-la, dakò. É Verte Vallée, jòdla, nou ni moun ki ka travay, nou ni an karantèn de pèmanan é an santèn de pèsonn an ensèsyon. Dakò. Bon, wi, mwen ka pansé, piske nou ni 25 an déja ke nou la, en. Nou ka fè nou 26 an déja, sa kay vit kanmenm. É kon ou té ka di, sé an long konba, piske ni dé moman nou té ka di, bon, dèmen sa ké méyè, é nou ka rann nou kont ke pli nou alé, pli sa difisil, pli sa konpliké. Mé sé an konba ki rèd, mé ke nou vlé alé jiskobout kanmenm. Piske fò nou twouvé dé solisyon d'ensèsyon pou sé moun-la. Alò, mwen ka pansé sé an larèl, entre autres, en, paske pétèt i ni dòt, é pétèt i ni dòt méyè, mé nou pa sav. Mé tala, sé tala nou twouvé, sé vwa-lasa nou twouvé pou nou té éséyé fè sé machin-la fonksyoné si kòt-la, kòt Soulvan-la, sitou sé an téritwa konpliké pou nou, dakò? Nou, sé dévlopman lokal nou ka fè avan tou. Sé vwè kijan nou ka dévlopé téritwa an nou. Jòdla nou ka entèvini sou lansanm de la Gwadloup, oké? Mé pou nou, lensèsyon, ou pé fè anlo biten. Mé fò nou rivé a fè lé politik, tout lé patnè konprann wòl-la nou ka jwé la si lè téren. Paske piblik-la nou ni la, sé an piblik asé souvan vréman trè élwanyé de lanplwa, ki ni anlo difikilté, é fò ou sa adapté'w a pwoblèm a yo. Piske déja fè dé moun, défwa, ki po janmen travay an vi a yo, vin travay lè maten, sa konpliké. Piske nou ka pran travay a 7 è, mé fè'w la avan 7 è. É fè yo lévé pou yo pé vin travay, sé déja konpliké. Nou ni si téritwa-la dé pwoblèm de transpò osi. Piske asé souvan nou ni dé moun yo pa ni vwati, é pa ni kar lè maten pou yo pé vin travay. An ka vwè, bon, nou ni an sit ki La Grivelière, mé nou a 6 kilomèt de wout nasyonal-la, é pa ni kar pou sé moun-la pé monté travay. Ou ka vwè? É tousa, fò nou pran an kont tout sé kritè-lasa. É an pé di sa pa fasil. Si sé chantyé-la nou la, nou ni, bon maten-la, zò vwè, épi misyé Barul ki an ankadran, mé sou kouvè a'y osi, i ni dòt moun ka travay, épi i ni dé chèf d'ékip, dakò? I ni lé chèf d'ékip, é apré i ni lé ajan, épi i ni pati akonpanyman sosyal la menm, ke la nou rankontré an CIP bon maten-la. Mé si chak chantyé, nou ni an CIP, é nou ni dé chèf d'ékip, é nou ni dé ankadran. Alò, lé patnè ke nou ni pou nou mèt an plas an chantyé d'ensèsyon, prèmyé patnè-la, sé Léta. Piske sé Léta ki ka ba'w agréman-la. Érèzman ke jiska mentnan, Léta ka akonpanyé nou si sa, dakò? Piske pati salè a sé ajan-la, sé Léta ki ka péyé. Oké? Apré, nou ni si tout la pati fonksyònman, dakò? An di'w, Léta ka péyé pati salè-la, mé i ni osi dé moun ki dé RSA, ki si sé chantyé-la, le département ka pòté an konpléman. Alò, sé ki fè ke le département osi sé an gwo patnè. É nou ni osi an lòt patnè ki ka akonpanyé nou sou pati fonksyònman-la, sé la réjyon Gwadloup. Ki, dépi le débi, la réjyon toujou té la épi nou, si lé diféran chantyé, yo po janmen lésé nou tonbé. É nou ni osi le FSE, Léwòp ki ka akonpanyé nou, Fonds social européen ki ka akonpanyé nou si le finansman. Sa, sé lé pli gwo patnè ki nou ni. Si yo pa té la, nou pa té pé fè ayen. Jòdla, asé souvan, pwoblèm nou ka rankontré, sé préfinansman a sé chantyé-la. Piske, an ka vwè, épi pati FSE la, sou le département, la, yo antren de kontwolé pou nou lé pwojé ki, dépi 2018, i ni rèta, é nou sé an ti asosyasyon, sé konpliké pou nou de préfinansé sé chantyé-la. Sé ki fè ke sa ka mété, egzaktéman, sé dé gwo fren menm, é sa ka mété nou an vréman difikilté, piske fò nou péyé CGRR, péyé l'URSSAF, nou té ni an moman nou té oblijé alé o tribinal pou nou té pran an moratwa, tousa. Bon, an moratwa, mé menm épi Covid-la, la, kouran, sa konpliké a péyé, ke i fè nou négosyé épi la réjyon kanmenm, é la réjyon voté simenn pasé pou nou an avans ranboursab, ki kay pèmèt nou kanmenm de, la yo ké vèsé pou nou, éséyé de réglé sèten biten ke nou ni an rèta. Alò, sa ki difisil de di ke tout asosyasyon-la pé vin vyab. Nou, sa nou ka éséyé de vwè, sé de kréyé dé nich. Nou ka vwè dé zaktivité ke nou ka tèsté. Si ou vwè i fonksyoné, Dakò? Nou, nou ka kréyé dé zantrepriz dèyè. Kon la, nou té ni pati, pa egzanp, bwa, nou ka fè mèb pou la Grivelière, tousa. La, nou kréyé an antrepriz an EI, an antrepriz d'insertion. Egzaktéman. Sé an SA, sé an antrepriz ke nou kréyé. Nou kréyé osi an lòt SARL, an pati fòmasion. Dakò? La, nou si an lòt pwojé inovan, é nou ka travay épi tout lé patnè ke an di'w la, menm épi an patnè privé ki é la SARA, sé an pwojé nou ka kriyé Bioval. É ke nou inisié, sa ka fè an bon moman. Bon, an tann Ozenfo, kon la, i ni an lòt val si la Grann-Tè, mé sé nou inisié sé biten-lasa. Épi lensèsion, nou antren de rékipéré tousa, i déchè vè é lé biodéchè pou nou fè konpòs é apré pou nou fè biogaz é fè énèji épi. Antouka, zò ka kabéché anlo pou vwè kijan zò ka dévlopé é pèmèt a Gwadloupéyen travay, mé ka zò ka pwopozé asi sit a Verte Vallée, vréman? Alò, an tèm d'aktivité? Wi, an tèm d'aktivité. Alò, lé zaktivité ke nou ka pwopozé, sé pati agrikòl la, nou ni an chantié agrikòl, dakò, an ACI agrikòl. Nou ni an ACI Gwadloup Annou Bèl, la, sé tousa, aménajman espas vè, ou ké vwè si Kapèstè, ou ké vwè si Mòn Alo, ou a lisé la, si Port-Louis, tousa, ou ké vwè dé zaménajman. Sé nou osi ki ka fè sé biten-lasa. Nou ka fè tousa, antretien, nou ka entèvini sou lansanm de la Gwadloup. Sé an chantié nou té mété an plas dépi 2006 épi la réjion Gwadloup. É kounyé-la la, nou ka kontinié toujou. Nou ni an lòt ACI, an di zò sé Bioval, sa sé tout lé déchè ke nou ka trété, dakò? Nou té ni dòt chantié avan, mé kounyé-la la, sé twa chantié-la ke nou ni, plis pati bwa la, an di'w, ke nou transfòmé an antrepriz d'insertion. Niméwo téléfòn-la, yo pé kriyé si pòtab-la, 06 90 49 98 56. Ou kay two vit, rèpran'y pi lantman ba yo. 06 90 49 98 56. Alò, yo ka rélé zòt, é si moun-lan ka fè koumand a'y, i pé vini avè makèt a'y, i pé vini avè tout plan a'y. Exactement. É zòt ka fè'y ba'y. Sa pé èt tab. Èskè pri-la abòdab? Ou sa biten aprézan sé lajan, èskè pri-la abòdab? Tousa nou ka fè, pri-la toujou abòdab, dakò? Nou sa, nou pé janmen vin rich. Nou ka éséyé jwé loto défwa, mé nou pa ka gannyé. Mé nou sav ke sé pa lensèsyon ki fè nou vin rich. Mé sé an konba nou ka mennen pou jénès Gwadloup, pou pèp Gwadloup, pou nou éséyé dè vwè kijan nou menm, nou ka éséyé dè dévlopé péyi an nou, ke sé pa enki moun i sòti dèwò pou dévlopé péyi-la, mé ke nou osi, nou patisipé o dévlopman a péyi an nou. É ki pwojèksyon ou ka fè pou 20 an ka vin pou Gwadloup? Pou la Gwadloup menm? Wi, pou la Gwadloup é pou asosyasyon-la, piskè lè an ka palé dè Gwadloup, an ka palé dè asosyasyon-la. Piskè dan 20 an, kijan zòt ka vwè zòt? Bon, mwen, sa an ka swété disi 20 an, sé ke nou alé vè lotonomi. Sétadi ke asosyasyon-la, ke nou ni mwens bizwen an sibvansyon, sé biten-lasa. Sé sa, nou ka éséyé dévlopé tout la pati komèsyal. Sé sa objèktif an nou. Dakò. É pérénizé le maximum d'emplois. Mèsi. Mil eskiz, mwen pa pran la, paske Roland pa